Zipv Tin-Hungh oc, hnamv daaih mbuo haaix dauh yaac njormh mbuo nyei hnoi nyei 4th of July nyei oc. Liuz naaiv, mbuo duqv mingh nziaauc fai mv duqv mingh nziaauc oc. Hnoi daaih zoux norm hoz nyei mingh mv baac mingh taux norm hoz nyei dorngx nyei janx buangv nzengc, mv duqv fih oc. Liuz naaiv, nzunc daaih mingh ndau lekv nziaauc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei, ninh zeix daaih naaiv baamh gen nzueic bun mbuo duqv mingh nziaauc, duqv mingh mangc oc, duqv orn mbuo nyei hnyouv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo baamh gen mienh ih zanc buangh zuqc nyei wuon-baengc naaiv goux jienv dauh dauh yietc zungv oc. Hope everybody enjoy 4th of July weekend. Some of you might go enjoy the lake or go hiking. But as me, yesterday we went to Burney Falls yesterday, but it's all filled and packed up, so we can't even go in, so we have to come back, and we decided to go to the lake and enjoy our lake, beautiful lake that God have created for us. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc taux gorngv Daaih Yie Naaiv. Today we'll be looking at, our title is Come to Me, Come to Me, Come to Me. Daaih Yie Naaiv oc. Ih hnoi mangc hoc dauh gorngv Daaih Yie Naaiv. Weic zuqc sometimes do you feel like you needed someone to lean on to? With all the circumstance in your life, the problem in your life, what you are facing, what you are going through, the difficulty that you are facing, or our world are facing right now through the coronavirus, do you feel like you need someone to lean on to? Mbuo haiz mbuo nyei maengc ih zanc buangh zuqc nyei jauv, mbuo buangh zuqc baengc fai, buangh zuqc sic fai, buangh zuqc naaiv wuon-baengc naaiv baamh gen fai, haiz mbuo qiemx zuqc maaih dauh mienh daaih orn mbuo nyei hnyouv fai, maaih dauh mienh daaih yiem mbuo nyei maengc tengx mbuo fai, nzie mbuo fai, mbuo duqv haiz hnangv nor yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo ganh haiz mbuo nyei maengc kouv gau oc, haiz kouv gau, nzauh gau, maiv lamh kaux. Mbuo duqv dauh mienh daaih bun mbuo maiv lamh kaux, bun mbuo haih bangc duqv zuqc fai, haih jouh duqv ninh mbuo fai, bun mbuo haih tengx duqv mbuo fai oc. Do you feel weak and hopeless with all the situation, with all your problem? It might be your sickness, your financial, your addiction. Do you feel weak and hopeless? Mbuo duqv haiz mbuo haiz mau haic, maiv qaqv nyei fai? Dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei ปัญหา, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc naaiv baamh gen nyei gong fai, weic naaiv baamh gen nyei kouv fai, weic naaiv baamh gen nyei nzauh fai, bieqc taux mbuo hmuangv doic fai, bieqc taux mbuo fu'jueiv fai, bieqc taux mbuo muoz-doic fai, baengc fai, mv gunv haaix nyungc baac, haiz bun mbuo mau gau, maiv qaqv gau, maiv lamh kaux gau, zoux haaix nyungc mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc. Mbuo duqv haiz hnangv nor nyei fai oc? Do you feel that you are not strong enough? You can't overcome your obstacle, the situation that you are in right now. Do you feel you don't have the power, the strength to get up anymore, to fight on, to keep going? You feel like giving up? Do you feel that right now, that you don't feel strong, you don't have the power or the strength to go on? Mbuo duqv haiz fai mbuo maiv qaqv, mbuo haiz mau nzengc, mbuo qaqv nzengc aqv. Mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei jauv, mbuo yaac daux gaux tov Tin-Hungh, mbuo yaac jouh Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Haaix zanc yaac jouh, haaix zanc yaac kaux. Borngz jiex mv kang sic maaih kang sic cuotv, borngz jiex mv nyungc baengc maaih nyungc baengc cuotv, borngz jiex mv nyungc kouv maaih nzunc, maaih nyungc nzauh bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Haiz mbuo haiz zoux gau mbuo mau gau, mbuo maiv qaqv oc. Mbuo zungv zuqc bungx guangc, mbuo zungv mv give up oc, sueih binc naaiv nyungc. Mbuo duqv haiz hnangv nor nyei fai oc? Yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo nyei maengc. Do you feel like you needed someone to be your friend? Someone to be there for you, to listen to you, to hear you, to see what your heart is feeling, to see what you're going through. You need someone to be there for you. Do you need someone? Mbuo duqv oix longc duqv dauh mbuo 朋友 doic fai? Mbuo nziaauc doic fai? Mbuo muoz-doic fai? Mbuo jiu-baang doic fai? Duqv dauh mienh daaih yiem jienv mbuo ga'hlen, muangx mbuo gorngv mbuo nyei kouv zeqc naanc bun ninh mbuo duqv muangx, bun ninh mbuo duqv mangc buatc mbuo nyei hnyouv ndongc haaix nyei mun, ndongc haaix nyei kouv, buangh zuqc sic ndongc haaix nyei hniev yiem mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc dauh mienh yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo qiemx zuqc ninh yiem mbuo nyei maengc fai? Yiem ninh mbuo nyei sienx fim fai? Yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz fai? Mbuo qiemx zuqc dauh mienh nyei fai oc? Have you fallen? Do you need a hand to lift you up? As you struggle, as you take your step, have you fallen? Have you tripped over of your pain, of your suffering, of your discouragement, of your depression, of your sickness, of your financial problem, of your family problem, of not getting along with your family or your kid? Have you fallen on this area? Have you tripped you over? And you need help getting up. You reach your hand up and hopefully someone will reach their hand and lift you up. Do you feel that? You need someone to lift you up. And this moment in your life, mbuo duqv ndorpc nyei fai? Weic zuqc mv deix baengc, weic zuqc mv deix ปัญหา, weic zuqc mv deix sic, ninh dangv hnyouv zoux bun mbuo ndiqv zuqc, zoux bun mbuo ndorpc nyei fai? Mbuo haiz mbuo ndorpc liuz nor, ziangh hoc mv deix baengc, mv deix jauv, mv deix sic, mv deix ปัญหา yiem mbuo maengc zoux bun hnyouv nzauh kouv naaiv ga'naanh naaiv, bun mbuo ndorpc liuz, mbuo qiemx zuqc yietc dauh mienh, mbuo sung jienv buoz, maaih dauh mienh daaih ken yie jiez sin daaih maah, ken yie faaux daaih maah, yie kouv haic, yie maiv qaqv aqv. Mbuo zuqc longc dauh mienh sung buoz daaih ken mbuo faaux nyei fai? Mbuo maaih dauh mienh sung buoz ken mbuo faaux fai oc? Are you weak, hopeless, and tired? Do you feel that way now? Do you feel that in your faith? Do you feel that all weak, hopeless, and tired in your life, all constantly in your life, attacking your life, attacking your peace and happiness, your joy? Mbuo haiz mbuo mau, mbuo maiv lamh kaux, mbuo kouv, haaix zanc yaac gengh borqc jienv mbuo maengc fai? Maiv maaih yietc daaih gorngv mbuo, gorngv mbuo nyei maengc maaih njien-youh fai fungx yongh daaih fai yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv haiz hnangv nor fai? Haiz mbuo mau gorngv haiz baengc yaac hlo fai? ปัญหา yaac camv fai? Sic yaac daaih jienv mv dingh fai? Borngz gau borngz gau kouv nzengc aqv. Mbuo duqv haiz hnangv nor fai? Zoux hnyouv nzauh yaac mv biaux mbuo zoux hnyouv. Zoux hnyouv hnamv camv yaac mv biaux mbuo zoux hnyouv. Haaix zanc yaac nyau jienv mbuo nqorngv-famv zoux hnyouv. Mbuo duqv haiz hnangv nor fai oc? Do you need someone to talk to and have no one to talk to? Do you feel that you need someone? But as you look to your family, your friend, your church friend, do you look to them? Are they there for you to talk to? When you need someone to talk to, when you feel lonely, when you sit in the corner, so lonely in your life because of all the problem, the situation you are facing, do you feel that you need someone to talk to? And when you look for that person, you cannot find it. They are nowhere near you. Mbuo duqv haiz mbuo qiemx zuqc yietc dauh mienh, dongh mbuo buangh jiex, dongh mbuo hnyouv namx nyei ziangh hoc, mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo ga'naaiv nyei ziangh hoc, mbuo nzauh ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc yietc dauh mienh tengx mbuo daux gaux, tengx gorngv waac orn mbuo nyei hnyouv, daaih nziaauc mbuo, daaih jiu tong caux mbuo. Mbuo bungx hnyouv doix, mbuo muoz-doic, mbuo nyei fu'jueiv, mv gunv haaix dauh baac, dongh norm hoc naaiv mbuo lorz duqv buatc ninh mbuo fai, mbuo heuc duqv haiz ninh fai, ninh mbuo daaih caux mbuo fai, ninh fai mbuo, maaih deix mbuo muoz-doic hnamv mbuo, ninh mbuo yiem go oc. Maaih deix mbuo ganh yaac yiem go, mbuo ganh haiz aav mbuo nyei sic naaiv mbuo haiz mv oix la'nyauv caux ninh mbuo lorqc. Maaih deix aav mbuo nyei sic naaiv deix baav hnangv mbuo yaac mv oix mbuox ninh mbuo tengx mbuo daux gaux lorqc. Mbuo duqv haiz hnangv nor fai oc? Mbuo duqv haiz hnangv nor fai? Mbuo qiemx zuqc ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv waac, oix ninh mbuo daaih orn mbuo nyei hnyouv oc. Do you need someone to hear what your heart is feeling? To see, to feel what you are feeling? To see how much pain you are going through? What sadness is covering your heart? Is your heart is filling with your tears? Do you want someone to see that? To help you out, to lift you up? Someone that you can lean on, to count on. Mbuo duqv oix, duqv haiz hnangv nor fai? Mbuo oix longc yietc dauh mienh duqv buatc mbuo nyei maengc, mangc taux mbuo nyei mbu'nziu gu'nyuoz, buatc mbuo nyei mbu'nziu ndongc haaix nyei mun, ndongc haaix nyei nzauh, ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei bueix mv njormh, bun ninh mbuo duqv hiuv deix mbuo buangh zuqc zeqc naanc ndongc haaix nyei kouv, buangh zuqc nyei sic ndongc haaix nyei hlo, buangh zuqc baengc ndongc haaix nyei hniev yiem mbuo nyei maengc. Mbuo longc ninh mbuo daaih tengx dongh mbuo, nzie dongh mbuo, orn dongh mbuo nyei hnyouv, bun mbuo lamh kaux yiem mbuo maengc, bun mbuo bueix duqv njormh, hnamv duqv tong, nyanc hnaangx gaam, nyanc duqv kuv yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem Matv^taai 11 zaang ninh mbuox mbuo oc, ninh gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu gorngv, come in the book of Matthew, chapter 11. Jesus tell us, come to me, all you who are labor and are heavily burdened, I will give you rest. Jesus tell us to go to him. Whatever burden you have, no matter how heavy the burden is, how big or how strong it seems, go to him. Give it to him. Hand him over your burden, your financial problem, your sickness, what problem you have. It's not big enough for God. God will take it from your hand. Your load will be light. He will give you rest. Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv nyie, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo nyiex ga'naaiv, maaih baengc, maaih dapv jienv mbuo zui, maaih zeqc naanc dapv jienv mbuo jui, maaih kouv dapv jienv mbuo jui, maaih maiv lamh kaux dapv jienv mbuo jui, maaih sic dapv jienv mbuo jui, maaih caux i hmuangv mv horpc doic gorngv waac mengh baeqc mv jiu tong dapv jienv mbuo jui, zeqc naanc dapv jienv mbuo jui, zinh nyaanh mv maaih, gong mv maaih dapv jienv mbuo jui. Mbuo nyiex jienv norm jui haiz hniev gorx, buoz-dauh wuom gorx. Zoux gorngv mbuo jaav mbuo cau zaux cau zaux cau mv mingh aqv. Mv baac Ziouv Yesu ih hnoi ninh bun mbuo, mbuo duqv buatc gorngv, da'faanh meih ga'naaiv hniev, ปัญหา camv yiem meih maengc, sic camv meih maengc, waaic camv yiem meih maengc, gunv zorqv bun ninh, jaiv meih jui daaih bun ninh nyiex meih jui oc. Meih mv zuqc nyiex meih jui. Meih nyei sin zuqc heng, meih zuqc duqv hitv kuonx, meih zuqc maaih qaqv maaih lamh kaux yiem meih maengc. The only way to find rest is to turn to Jesus. Nobody, not your friend, no, not your family. Yes, they love you, they help you, but they cannot give rest to you, give you peace like how your Lord and Father Jesus Christ. They cannot help you overcome your obstacle, your sickness, your pain, your heartache, your sleepless night. Only Jesus can. Kungx maaih nduqc dauh Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh hnangv, haih bun mbuo jui heng, haih tengx mbuo nyiex mbuo jui, haih bun mbuo bueix duqv njormh, haih bun mbuo haih hitv kuonx, haih bun mbuo maengc longx, haih bun mbuo nzauh dingx laaih, bun mbuo nyanc hnaangx nzaaux zaamv maengc mangc nzaaux daaih, hnaangx yaac gaam kuv. Mbuo zungv nza'heix nyanc hnaangx gaam camv zung, hnaangx nyanc hnaangx kuv cung. Mbuo mingh buangh ndie-sai, ndie-sai zungv hemx mbuo, nqemh mbuo nyanc hnaangx kuv, lorz baengc nyiex. Mbuo nyei hmuangv doic ninh mbuo hnamv mbuo nyei lorqc. Mbuo fu'jueiv mbuo domh mienh ninh mbuo hnamv mbuo nyei lorqc. Mbuo jiu-baang hnamv mbuo nyei lorqc. Ninh mbuo haih gorngv waac haih tengx duqv mbuo hnangv. Za'gengh haih bun mbuo nyei maengc maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih lamh kaux. Nduqc dauh mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu haih bun duqv mbuo hnangv. Mbuo kaux ninh, mbuo jouh ninh. Ninh gorngv, For my yoke is easy and my burden is light oc. Weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz, kuh gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac hengx. Ndiangx-gaaz, gaaz jienv. Mv joux waac gorngv taux gaaz jienv hnangv ngongh gaaz jienv, mbuo zorqv ndiangx gaaz jienv ngongh, taaix ndeic wuov oc, laih ndeic wuov. Mv baac Ziouv Yesu ninh gorngv ninh norm ndiangx-gaaz naaic ninh bun mbuo gaaz jienv heng nyei naaic hnangv nor. Ziouv Yesu oix mbuo caux ninh gaaz jienv norm ndiangx-gaaz, mbuo yietc enjoy wuov, yietc kuh wuov oc, yietc doix wuov. Ninh gaaz bun mbuo gaaz bun. Hnangv nor gaaz jienv ninh tengx mbuo ndaam jienv mbuo nyei sic, ndaam jienv mbuo nyei baengc, ndaam jienv mbuo ปัญหา, ndaam jienv mbuo nzauh. Mbuo mv zuqc gorngv mbuo ganh zuqc dauh ndaam jienv kouv nyungc zeiz. Ninh oix tengx mbuo gaaz, caux ninh juangc norm gaaz ganh, caux tengx mbuo nyiex jienv. Mbuo zuqc maaih qaqv henv daaih. Hnangv nor mbuo daaih henv, weic zuqc ninh tengx mbuo caux jienv nyiex jienv oc, gaaz jienv norm gaaz, ndaam jienv norm gaaz. Together with Jesus, you will be a victory or have victorious life over those things that seek to destroy you. Only with Jesus that you could overcome your obstacle, your sickness, your pain, your depression. Only with Jesus, you will have victory in all the bad thing in your life, all the problem in your life as to come into your life. Only with Jesus, you will have victory. All the problems seek to destroy you, God will overcome it with Jesus Christ in your life. Dongh nyungc-nyungc waaic nyei baengc, waaic nyei sic, mv gunv haaix nyungc baac, kouv baac, mbuo haih hingh duqv jiex. Dongh nyungc-nyungc waaic nyei mbenc ziangx daaih ging borqc mbuo nyei maengc nqemh, mbenc ziangx zoux waaic mbuo nyei maengc, mbenc ziangx zoux taux mbuo daic, mbenc ziangx zoux taux mbuo maiv lamh kaux, mbenc ziangx zoux taux mbuo mueic liouc njiec ndau. Maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Ninh haih bun mbuo hingh jiex. Hingh jiex mv joux waac, mbuo haih mietc nzengc waaic sic, orqv sic, ging borqc mbuo nyei hnyouv, ging borqc mbuo nyei sienx fim, ging borqc mbuo nyei hmuangv doic, ging borqc mbuo fu'jueiv, ging borqc mbuo nyei hnyouv. Kungx maaih nduqc dauh Ziouv Yesu haih hingh jiex dongh nyungc-nyungc waaic, oix daaih zoux waaic yiem mbuo nyei maengc. Together with Jesus, you will live the life that you have been created to live. God has created you. God's chosen you. He created this beautiful world for you. He created this beautiful body for you to live, to enjoy life, to live life abundantly, filled with His blessing, His love, His happiness, His joy. But the Satan is like a lion, sinking you, destroying you, make your life miserable, make your life hard on you. Make you like depressed, stressed out, nowhere to turn to. But with Jesus, He will overcome all the obstacle because you are created by Him. You were created to live a life of abundantly peace, joy, and happiness. Mbuo caux Ziouv Yesu, mbuo kaux Ziouv Yesu, caux Ziouv Yesu juangc jangx. Ziouv Yesu zeix mbuo daaih bun mbuo nyei maengc maaih baengh orn, maaih njien-youh norm-norm ziangh hoc. Bun mbuo maengc maaih lamh kaux norm-norm ziangh hoc. Bun mbuo maengc maaih lamh hnamv norm-norm ziangh hoc. Bun yie mbuo nyei maengc maaih njien-youh. Ninh mv zeiz gorngv zeix mbuo daaih bun mbuo maengc maaih kouv maaih baengc daaih gunv jienv mbuo, maaih nzauh daaih gunv jienv mbuo, maaih mueic haaix zanc daaih gunv jienv mbuo nyei maengc. Ninh mv zeiz zeix mbuo daaih hnangv nor. Ninh zeix mbuo weic ninh hnamv mbuo, ninh zeix mv baamh gen longx nzueic bun mbuo yiem, orn mbuo nyei hnyouv, duqv mbuo, bun mbuo duqv mingh nziaauc, mingh longc, mingh mangc. Ninh zeix mbuo nyei maengc bun mbuo maaih fuqv maaih louc yiem ninh daaih, bun ninh nyei baengh orn, ninh nyei njien-youh, ninh nyei hnamv yiem ninh daaih bun mbuo nyei ziangh mbuo nyei maengc. Mv baac mv daaih Saadaan mv daaih ga'naaiv waaic naaiv baamh gen, mueic jieqv mbuo, nzorng mbuo, weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo gauh camv jiex. Ninh zaangh dorh nyungc-nyungc waaic nyei ging-borqc mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo maiv qaqv maiv lamh kaux, oix leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo nyei maengc kouv maiv zeqc naanc. Together with Jesus, we will find life, a life that is filled with abundantly peace, love. Abundantly. You should have a life that is abundantly filled with God's love, His blessing, His grace in your life. Mbuo caux Yesu ziangh jienv, kaux jienv ninh, mbuo daaih ninh wuov, ninh heuc mbuo mingh mbuo lorz ninh. Mbuo nyei maengc naaic horpc zuqc maaih nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Nyungc-nyungc mbuo mv zuqc nzauh taux, mv zuqc gamh nziex taux gorngv mbuo mv maaih. Mbuo nyei maengc horpc zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv lamz nyei tin-dorngh haaix zanc yaac koi jienv gaengh, nqoi nyei bun mbuo, koi jienv mbuo louc njiec, douz njiec yiem mbuo nyei maengc, dapv mbuo nyei jui. Mbuo nyei maengc naaic ziangh hoc horpc zuqc maaih hnangv nor, maaih njien-youh. Jesus says, "Come to me. Come to me with anything that's weigh you down, anything that bother you. No matter how big you may feel, no matter how small it is, bring it to Him. Come to Him. Give it to Him. Let Him carry it for you. Let Him carry it for you." Ziouv Yesu mbuox mbuo ih hnoi mangc taux gorngv, daaih yie naaiv maah, daaih lorz yie maah. Maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc ปัญหา haiz henv, maaih haaix nyungc waaic haiz maaih banh zeic naaic haiz maaih qaqv, gunv dorh daaih an jienv nyei nza'hmien maah. Yie bun ninh mbuo mietc yiem meih nza'hmien mbuo mangc maah. Baengc, nzauh, kouv, sic, an jienv nyei nza'hmien maah. Yie zoux mba'horngh nyei sic yiem meih maengc bun meih mangc maah oc. Ziouv Yesu ninh mbuox mbuo dorh naaiv, haaix nyungc zoux bun meih mauv, haaix nyungc zoux bun meih maiv qaqv, gunv dorh daaih an jienv Ziouv Tin-Hungh nza'hmien maah. Ziouv Yesu mbuox mbuo, an jienv ninh nza'hmien, bun ninh mbenc, bun ninh mietc nzengc yiem mbuo nza'hmien bun mbuo mangc oc. Jesus say, "Come to me. Come to me with any burden on your heart." Ziouv, any burden on your heart. What do you have in your heart that's bothering you? What is hurting your heart? What is in your heart that you want to help with? What is keeping you from sleeping at night, tossing and turning, unable to eat, or eat too much? Turn to drug, turn to, what is bothering you? What's giving you problem? Jesus say, "Come to me. I will make your burden light up. I will give you peace. Your heart will have peace." Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, daaih lorz yie maah, daaih bun yie maah, bun zorqv bun yie maah. Dongh haaix nyungc kuonx meih nyei hnyouv, haaix nyungc zoux nzuqc daaih baqv jienv meih nyei hnyouv, haaix nyungc zoux bun meih mun, Ziouv Yesu mbuox meih zorqv bun ninh maah, meih nyei baengc, meih nyei nzauh, zorqv bun ninh maah. Meih qiemx zuqc gong, zorqv bun ninh maah. Meih fu'jueiv maiv doqc sou qiemx zuqc zinh nyaanh, zorqv bun ninh maah. Meih fu'jueiv yiem go haaix diuc norm mungv doqc sou, nzauh haic, ninh mbuo maiv lamh kaux, haaix nor yiem, haaix nor nyanc, yiem haaix, zuqc zoux gong, zorqv bun Ziouv Yesu maah. Zorqv bun ninh maah. Ninh laengz tengx mbuo, ninh laengz tengx mbuo weic. Jesus said, "Come to me. Come to me, I will give you rest." Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, daaih lorz ninh, daaih bun ninh, ninh bun mbuo nyei jui heng. Ninh laengz tengx mbuo nyiex mbuo nyei jui. Ninh bun mbuo maaih qaqv, ninh bun mbuo duqv hitv kuonx, bun mbuo ganh nduqc dauh mv zuqc ganh borngz, ganh nduqc dauh zuqc ganh nyiex, nduqc dauh ganh zuqc ganh kouv. Ninh mbuox mbuo, Lorz ga'naaiv nyei hnangv. Jesus went to die on the cross for you. For you. Jesus went to die on the cross for you. He came down from heaven for you. Okay? Nothing is too big. Nothing is too shameful. When God come down for you, He died for you. That means all His heart is for you. Okay? He gave His life for you. Okay? Don't be ashamed. We all make mistakes. We all have problems. Don't feel embarrassed. Give it to your Father, Lord Jesus Christ. Let Him have it. Let Him take care of it for you. Ziouv Yesu ninh njiec baamh gen, ninh guangc jienv baamh gen njiec daaih. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax bun meih, weic meih, bun meih weic meih. Ninh zorqv ninh maengc bun meih. Meih nyei sic ndongc haaix hlo, meih zoux dorngc nyei sic ndongc haaix nyei, meih ndongc haaix yiem maiv qaqv, meih mv zuqc nyaiv, meih mv zuqc gamh nziex, meih sic mv hlo, gunv zorqv bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh zungv zorqv ninh maengc bun meih mi'aqv. Meih zuqc gamh nziex nyungc, meih zuqc nzauh nyungc, meih haaix nor zuqc maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv, gunv zorqv bun meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. You are good enough. You are important. Sometimes we feel that we are sinner. We committed so much sin. We are not valued. We are not important. We're not good enough for God to help us. We have so much problem. We're just wasting God's time. We don't want to waste God's time. But God tell us, our Lord Jesus Christ tell us, we are good enough. You are important. 'Cause you are precious to Him. He created you. He loved you. Ziouv maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc, mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo zoux nyei sic, zoux waaic nyei sic, zoux nyei zuiz fai? Fai mbuo maaih haaix ปัญหา camv gorngv yiem mbuo hmuangv doic fai? Mbuo nyei maengc fai? Mbuo haiz gorngv yie ปัญหา camv haic, sic camv haic, waaic camv haic, kungx zoux dorngc, kungx zoux dorngc hnangv. Ziouv Tin-Hungh mv hnamv yie lorqc, yie naaiv mv jienv lorqc, yie naaiv zoux mv cuotv nyei mienh lorqc. Mv baac Ziouv Yesu bun mbuo duqv hiuv, bun mbuo duqv buatc, ninh zeix mbuo daaih, ninh hnamv mbuo, ninh njiec baamh gen weic mbuo, bun mbuo, bun meih. Ninh mbuox mbuo dorh jienv mbuo nyei sic weic zuqc ninh hnamv mbuo. Ninh zoux mbuo Tin-Hungh yaac zoux mbuo nyei Ziouv, yaac zoux mbuo Zaangc Diex, hnamv mbuo yietc dauh, hnamv mbuo yietc seix. You are His beloved. Meih se ninh mbu'nziu. Meih se ninh mbu'nziu. Meih se Ziouv Tin-Hungh mbu'nziu. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv zoux mbuo nyei mbu'nziu nor, mbuo se zoux Ziouv Tin-Hungh nyei mbu'nziu. Ninh hnamv jiex mbuo. Ninh hnamv jiex mbuo. Ninh oix jiex mbuo, ninh oix longc jiex mbuo, ninh oix nitv jiex mbuo. Ninh oix buatc mbuo hnoi-hnoi, ninh oix mbuo caux mbuo, ninh oix caux mbuo gorngv waac hnoi-hnoi, oix caux ninh jiu tong hnoi-hnoi. Hnoi-hnoi lorz ninh, hnoi-hnoi jouh ninh, hnoi-hnoi kaux ninh. Hnangv mbuo oix mbuo fu'jueiv nor, mv gunv mbuo buangh nyei sic ndongc haaix nyei hlo, buangh nyei ปัญหา ndongc haaix nyei hlo, buangh ndongc haaix nyei zeqc naanc, maaih ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei nzauh, ninh mbuo zoux dorngc fai zoux bouc zoux fai maaih waaic nyei daaih hoic ninh mbuo fai, mbuo yaac oix ninh mbuo daaih mbuox mbuo, yaac oix ninh mbuo daaih kaux mbuo, bun mbuo haih tengx ninh mbuo. Mbuo maaih banh zeic, mbuo maaih nyei qiex, mbuo maaih nyei cong-mengh, mbuo zorqv daaih tengx nzengc ninh mbuo. Mbuo mv maaih nyei, mbuo tov Tin-Hungh tengx, tov muoz-doic tengx, tov nziaauc doic tengx, tov jiu-baang tengx. Naaiv Ziouv Tin-Hungh gauh hnamv jiex mbuo dongh naaiv. Mbuo zungv haih hnamv mbuo fu'jueiv hnangv nor, haih hnamv mbuo muoz-doic hnangv nor. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc lorz ninh. Mbuo se zoux ninh mbu'nziu, mbuo se zoux ninh hnamv jiex nyei fu'jueiv. No one knows Jesus except his follower. And no one knows you except your God, Lord Jesus Christ. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv Ziouv Yesu cuotv liuz gan ninh nyei mienh, sienx ninh nyei mienh, hiuv duqv ninh nyei mienh. Yaac mv maaih haaix dauh gauh hiuv duqv meih longx jiex meih nyei Ziouv Tin-Hungh, meih nyei Ziouv Yesu, meih nyei Zaangc Diex. Mv maaih haaix dauh gauh hiuv duqv mbuo i dauh longx jiex. Mv maaih haaix dauh gauh hiuv. Mbuo nyei auv yaac mangc mv buatc mbuo mbu'nziu. Mbuo fu'jueiv mangc mv buatc mbuo mbu'nziu. Mbuo nyei muoz-doic domh mienh mangc mv buatc mbuo mbu'nziu. Mbuo nyei fin-saeng mangc mv buatc mbuo mbu'nziu. Mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo nzauh nyei, mbuo nyei maiv maaih dauh mangc duqv buatc. Ziouv Tin-Hungh mangc duqv buatc, Ziouv Tin-Hungh hiuv. Ninh buatc nzengc, ninh hiuv nzengc. Mbuo yaac maiv maaih dauh hiuv duqv mbuo Zaangc Diex gauh longx jiex mbuo. Mbuo nyei maengc ninh tengx hiuv bun mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc hiuv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv maaih dauh gauh hiuv duqv mbuo Zaangc Diex gauh longx jiex mbuo, dongh mbuo sienx ninh nyei mienh, dongh mbuo haaix zanc caux ninh gorngv waac nyei mienh, mbuo haaix zanc caux ninh jiu tong nyei mienh, mbuo haaix zanc kaux ninh wuov deix, mbuo gan ninh wuov deix, maiv maaih dauh gauh hiuv jiex mbuo Zaangc Diex cuotv lungh mbuo ganh. Jesus say, "Come Come oc, come to me oc, I see your heart crying oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv daaih lorz ninh maah! Yie duqv buatc meih mbu'nziu mun nyei lorqc. Meih mbu'nziu zaqc nyiemv jienv maiv lamh kaux, weic m'njormh naaiv yie duqv buatc nyei lorqc, meih gunv daaih lorz yie maah! Meih zaqc nyiemv jienv meih maaih zeqc naanc naaiv, meih kouv zuqc nyungc, meih nzauh zuqc nyungc, yie buatc meih nyei lorqc. Meih maaih ziangh hoc meih buangh zuqc mv deix daaih ging mborqc zuqc meih, zoux bun maiv lamh kaux maiv lamh hnamv, weic m'njormh nyiemv. Meih laaic gorngv yie mv buatc, yie mv haiz, yie buatc nyei lorqc. Gunv daaih lorz yie maah! Gunv zorqv daaih bun yie maah! Yie oix longc meih nyei sic, yie oix longc meih nyei waaic, yie oix longc meih nyei hnyouv mun, yie oix longc meih nyei baengc, zorqv bun yie tengx meih zorc, zorqv bun yie maah! Yie tengx meih ndaam, yie tengx meih nyiex, yie tengx meih mbenc, yie tengx meih mietc nzengc maah! Ziouv Yesu gorngv mbuox meih, ninh buatc nyei lorqc, ninh buatc nyei lorqc. Ninh buatc meih nyei mun nyei lorqc. Ninh buatc meih nyei ndoqc nyei lorqc. Ninh buatc meih ga'naaiv nyei lorqc. Jesus said, I know you are tired, sad, lonely, and upset. Feel like no one is able to help you. Sad. You're facing depression. You're so lonely. You're facing your problem. Nobody see, nobody hear, nobody able to help you. You get mad. Where is God? Where is my family? Where is my church pastor? Where is everybody when I need them help? Jesus said, come, come to me. I know you are tired. Ziouv Yesu hiuv lorqc, buatc meih gengh mau lorqc, maiv qaqv lorqc, nzauh lorqc, ndoqc nyei lorqc. Yaac maaih ziangh hoc qiex jiez ninh, yaac qiex jiez hmuangv-doic, qiex jiez muoz-doic, qiex jiez jiu-baang, qiex jiez naaiv lungh ndiev. Zoux haaix nyungc nyei maengc ndongc naaiv mv benx? Zoux haaix nyungc yie buangh mv dungx jauv? Zoux haaix nyungc ndongc naaiv yie waaic zoux haaix nyungc oc? Baamh gen ndongc naaiv waaic, Janx ndongc naaiv waaic zoux haaix nyungc? Mienh ndongc naaiv waaic zoux haaix nyungc? Dorngx gaax zoux gau sic kouv nzengc, kouv nzengc zoux haaix nyungc oc? Ziouv Yesu gorngv, yie buatc nyei lorqc, yie hiuv duqv meih zuqc buangh haaix nyungc, yie hiuv duqv meih zuqc ndongc haaix nyei nzauh, yie hiuv duqv meih ndongc haaix nyei ndoqc, hiuv duqv meih qiex jiez lorqc. Mv baac yie hnamv meih, meih benx nyei, yie zeix meih daaih bun yie haih hnamv meih. Yie zeix meih daaih bun meih haih yiem yie mbu'nziu gu'nyuoz. Meih gunv dorh jienv meih sic daaih bun yie maah, a'nyungc nzengc nyei maah. Yie tengx meih mbenc oc. Meih mv zuqc gamh nziex maah. Jesus, I hear you and I have not forsaken you. Ziouv Yesu mbuox meih gorngv, yie haiz nyei lorqc. Yie haiz lorqc dorn aac, yie haiz lorqc sieqv, yie haiz lorqc guoqv. Meih nyei mun, meih nyei nzauh, yie mv guangc meih lorqc. Yie jangx jienv meih nyei. Yie haiz meih heuc, yie haiz meih nyiemv. Yie buatc meih mueic liouc njiec nyei. Yie buatc nyei lorqc meih mun haic. Yie mv guangc meih lorqc. Yie mv la'kuqv meih. Daaih lorz yie. Yie zoux meih Zaangc Diex. Yie zoux meih Tin-Hungh. Yie zoux meih Ziouv. Yie zeix meih daaih. Yie hnamv meih, meih yaac hnamv yie. Yie yiem meih nyei mbu'nziu gu'nyuoz hnangv, meih yaac puix duqv yiem yie nyei mbu'nziu gu'nyuoz hnangv. Meih Zaangc Diex, meih bun meih hiuv. Jesus said, I am your foundation that will never give way. It will never break. It cannot be destroyed. Ziouv Yesu bun mbuo duqv hiuv ih hnoi daaih yiem naaiv maah. Meih nyei gorn-ndoqv se yiem Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se zoux meih nyei gorn-ndoqv. Mv norm gorn-ndoqv mv haih waaic, mv haih huv, mv haih mietc, yietc liuz yiem yietc liuz jangh, bun meih haih duqv gomv meih nyei biauv wuonv nyei yiem jienv norm gorn-ndoqv. Mv gunv nziaaux daaih ndongc haaix seix, mbiungc daaih ndongc haaix seix, ndau dongz ndongc haaix nyei seix, gaengh nziouv ndongc haaix nyei camv, yaac ngaatc meih nyei norm ndiangx-caa mv haih waaic. Meih nyei foundation mv haih waaic, meih nyei gorn-ndoqv mv haih waaic, mv haih huv, mv haih dongz, mv haih waaic. Meih wuonv yiem Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zoux meih Ziouv, ninh zoux meih nyei gorn-ndoqv, ninh zoux meih nyei foundation. So Jesus said, come be free and have victory. Ziouv Yesu ih hnoi bun mbuo duqv hiuv, daaih lorz yie, daaih yie naaiv, daaih lorz yie zorqv bun yie. Yie bun meih njien-youh, meih maengc njien-youh. Yie bun meih nyei nzauh mietc nzengc. Yie bun waaic nyei sic mbenc nyei daaih meih nyei naaiv, yie zorqv torngv daaih nqaeqv jienv oc, zorqv qiex nqaeqv jienv, bun ninh mbuo bieqc mv taux meih nyei gaengh, bieqc taux meih nyei hnyouv, bieqc taux meih lingh wuonh, bieqc taux meih hmuangv-doic. Daaih lorz yie, yie bun meih hingh jiex nzengc, bun meih maaih qaqv, bun meih maaih nyei Singx Lingh, bun meih maaih nyei hatc maaz, bun meih maaih nyei lingc, bun meih hingh jiex. Jesus come, precious love, or precious, I love you all. Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, daaih maah, guv aac, daaih maah, yie hnamv meih oc. Yie hnamv meih oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh hnamv meih. Meih gunv mingh bungx dingc hnyouv, gunv bungx dingc hnyouv, dingc hnyouv mingh lorz Ziouv Yesu. Lorz Ziouv Yesu, mingh lorz meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Jesus say, come take your inheritance. Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, daaih aqv. daaih aqv, daaih zorqv meih nyei, daaih zipv meih nyei, meih nyei buonc. Yie mbenc ziangx meih nyei buonc bun meih naaiv, meih nyei jaa-dingh, meih nyei dorngx bun meih naaiv, gunv daaih zorqv aqv, zipv aqv meih nyei. Ziouv Yesu mba'nziu se benx meih nyei, meih nyei, ninh maiv inheritance oc, meih mingh zipv aqv, zipv Ziouv Yesu nyei hnyouv, mingh zueiz jienv ninh hnyouv gu'nyuoz, caux ninh ziangh jienv, bun ninh gunv jienv meih nyei maengc nor ziangh hoc, gunv jienv meih nyei maengc nor ziangh hoc, mv maaih haaix nyungc waaic nyei haih bieqc taux meih maengc. Zipv meih nyei fuqv, zipv meih nyei njien-youh, zipv meih nyei maaih lamh kaux, meih nyei hnamv, dongh Ziouv Yesu paaiv bun meih naaiv, gunv mingh zipv aqv. Gunv mingh zipv aqv. So go and take your inheritance from God. What is your inheritance? You inherit from God. Your heaven is your inheritance. God's heart is your inheritance. He created you for you able to sit in His heart, for Him to love you eternally. What is your inheritance? Your happiness, your joy, your love, your family. Go receive from God. Ask Him to open the floodgate of heaven, pour all the blessing down on you. That is your inheritance. His grace to you. Tov Ziouv Tin-Hungh koi tin-dorngh nyei gaengh bun ninh nyei fuqv, dongh ninh mbenc ziangx bun meih nyei maah, zipv ninh nyei fuqv maah, zipv meih nyei fuqv maah, ninh mbenc ziangx bun meih daaih benx meih nyei fuqv oc. Zipv meih nyei fuqv maah, meih njien-youh, meih baengh orn, meih lamh kaux maah oc. Ih hnoi mbuo mangc taux daaih yie naaiv oc, ih hnoi mbuo mangc taux daaih yie naaiv, Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo mingh liuz aqv, mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nzauh, buangh zuqc kouv nyei lorqc, buangh zuqc maiv lamh kaux nyei. Buangh zuqc haiz maaih ziangh hoc mbuo sic camv gorx, mbuo dorngx dorngc nyei fai nyeiv gorx, maiv lamh longc, mv zic zinh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv hiuv mbuo zic zinh, ninh zungv nyiec naaiv baamh gen bun meih, bun yie, bun mbuo. Mbuo gunv mingh lorz ninh. Mv gunv sic ndongc haaix nyei hlo, mbuo gunv zorqv bun ninh, mv gauh hlo jiex. Mbuo maaih Goliath yiem mbuo nyei maengc. We all have Goliath in our life. But we have God is bigger, stronger in our life that we are facing. Give all your problem to God. All the heartache, all the sadness, all the depression, all you need to God, give it to Him. He will take it from your hand.